Kün şerifiñiz hayırlı olsun, efirde Zaman, bugün Qırım işğaliniñ 847-nci künü ketmekte. Bu saatqa olğan haberlernen sizlerni men, Şevket Namatullayev, tanış etmege azırım. Bugün Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesinde yaqalanğan dört musulmannıñ şikâyeti baqılacaq. Muslim Aliyev, Vadim Siruk, Enver Bekirov ve Emir-Usein Kuku içün apste tutuv müddeti sentâbr 8 kününe qadar devam ettirilgen edi. Advokatları bergen şikâyetler baqılması saat on üçke tayinlendi. Belli ki, qırımtatarlarnı fevral on bir künü evlerinde tintüv keçirilgen soñ yaqalağan ediler. Episini Hizb ut-Tahrir birleşmesine alâqası olğanında şeklep, terrorizmde qabaatlaylar. Yarın apiste bulunğan Ahtem Çiygoznıñ azbarında dua keçirilecek. Bu aqta Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerov bildirdi. Onıñ sözlerine köre, dua Bağçasaraynıñ yedinci mikrorayonında aqşam saat altıda başlanacaq. Belli ki, Meclis reis muavini Ahtem Çiygoz bir buçuq yıldan berli SİZOda buluna. Onı 26 fevral işi boyunca esas qabaatlı kibi köreler. Sanki o, 2014 senesi 26 fevral künü Ukraina birdemligi mitinginde qalabalıqlar çıqarğan. Bağçasaray içinden beş tane semetdeşimiz apiste bulunalar, dört tanesi Hizb ut-Tahrir işi boyunca, bir danesi de Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz. Onıñ içün biz er birini evinde, azbarında ya da eviniñ aldında büyük bir dua keçirmege qarar aldıq ve qısmet olsa yarın, cuma künü, saat altıda Ahtem Çiygoznı evini azbarında dua keçirecemiz. Yaqın olğan semetdeşler, istegen semetdeşler episi kelmek borçlu dep sayam. Borçludan da başqa kelseler yahşı olur edi, em qorantasına destek olğanını, em halq beraberlik, birlik olğanını kösterer edik. Strasburgda qırımtatar bayrağını köterdiler. O endi Avropa Şurası ögünde olğan Ukrainanıñ daimiy temsilciliginiñ kirişinde asılı turacaq. Bayraqnı qırımtatar halq lideri Mustafa Cemilev köterdi. Qırımtatar bayrağı Ukraina bayrağınen yanma-yan yerleştirildi. Avropada bayraq qırımtatarlarnıñ aqları bozulğanı, yarımada işğalden azat olunmaq kerek olğanını hatırlatacaqtır. Rusiyeniñ Taqiqat komiteti Keriçniñ memuriyet yolbaşçısı Sergey Pisarevge qarşı cinaiy iş açtı. Tünevin onı büyük kölemde haber alğan vaqtında yaqalağan ediler. Olğan malümatqa köre, Pisarev iyün 21 künü ticaret içün qanunsız topraq ayırğanına 50 biñ dollar haber alğan. O künü de onı FSB hadimleri yaqaladı. Pisarev 2014 senesi noyabr ayında vazifesine tayinlengen edi. По данным следствия, вечером 21 июня 2016 года подозреваемый получил от гражданина взятку в размере 50 тысяч долларов США. После получения денежных средств подозреваемый был задержан оперативными сотрудниками Управления Федеральной службы безопасности России по Республике Крым и городу Севастополю. В настоящее время подозреваемый задержан в порядке статьи 91 Уголовно-процессуального кодекса Российской Федерации. Некоторые наши должностные лица до сих пор в данном случае не пришли в чувство после того, как мы возвратились на историческую родину. Хочу поблагодарить сегодня за работу Министерства внутренних дел по Республике Крым, Следственный комитет, Федеральную службу безопасности за системную работу. Все органы сработали на 5 баллов. Работу продолжать. Не со всеми еще в данном случае персонажами мы вопросы решили, коллеги, поэтому вам спасибо большое за большую проделанную работу. Aqmescit soqaqlarında afyon reklam eteler. Belli olmağan insanlar çoq qatlı evler, tükân ve duraqlarda sol yazısı ile internet adresi yazılarını qaldıralar. Sol bu sintetik afyonıdır. Onen qullanğan insannıñ alışqanlığınen küreşüvi pek zor keçedir. Ходит председатель, замазывает. Председатель ходит, весь дом это самое изуродовали. Такой красивый дом, отремонтировали. Все, и вы видите, что творится. Председатель сказал, какой-то молодой человек даже ходил с фотоаппаратом и фотографировал. Значит, отчитывался за проделанную работу. А кто делает, не пойман, не вор, как говорится. А что вот это вообще значит? Соль, телеграм? Первый раз я вижу. Вот я сейчас вы сказали, я увидела. По-моему, можно и рекламу не писать. Нужно посмотреть только вокруг себя на ребят и все, и все понять. Реклама не нужна. Ну, это одному человеку заплатили, он и ездит по всем районам и печатает. Перенести надо взять и закрасить. У кого оно положительное? Вы что? Даже вопрос такого не может быть. У меня к спиртному и к, и к никотину отрицательное отношение, а вы еще хотите к наркотикам. Нет. Если они это знают, то да, вот я даже, вот, извините, получается непросвещенная. Я не думала, что это соль в теле, не подумала. Наркотики. Зачем? Ну, На домах Да, рисовать, портить все. Наркотики рекламировать. У меня к ним негативное. У меня тоже негативно. Лучше спортом заниматься. Ну. Kubanda Qırımğa ketirilgen 19 tonna cilekni yoq ettiler. Роспотребнадзор hadimleri Aqrusiye nomerasınen yük arabasını toqtatqan. Vesiqalar boyunca mal Makedoniyadan ketirile edi. Lâkin nezaretçiler cilek sanki Ukrainadan ketirile dep, onı sanktsion mal kibi tanıdılar. Neticede yemişni çöplük meydanında yoq ettiler. Umumen yoq etilgen cilek fiyatı 5,5 million rubleni teşkil etti. Сегодня рыночная стоимость одного килограмма клубники в Великом Новгороде достигает 300 рублей. Несложно посчитать, что вот эта фура весом 19 тонн стоит более 5,5 миллионов рублей. Совсем скоро эта огромная сумма уйдет под бульдозер. У нас единое государство, да, единые законы, и ни в одном из регионов данный товар не передается ни в какие детские дома, хотя, может быть, это было бы и, скажем так, правильно, но поскольку мы выполняем непосредственно указания, то данный товар во всех регионах утилизируется в полном объеме. Bu saatqa olğan soñki haberimiz sizlerge eyi künler tileyim. Nevbetteki Zaman yayınlarımıznı qaçırmañız. Daima ATR ile oluñız.